Jehovah Witness kha hi ka na um sual ahcun ve ah ka palh sual si rak ngai thiam la. Jehovah Witness. Jehovah Witness kha an rak ra tawn le ka te khan rak kan king tawn le. Okay. Khrihfa mi pe si cu tiah ka ka rak hna le bia rak ka ruah lengmang. Le a ṭha ko ti bia ka ruah le an hmai ka khap hna lo. I caan a van tam deuh tikah cun keimah zong ka kai man ve lo. I Khrihfa mi an si ko i Pathian biaknak kong kha an hung kan cawnpiak ko i ah kan zumh ning ai khat deuh lo ee, kei cu baptist ka si le cu bantuk kha bantuk ka si ka ti hna zongah an teima ngai i Bible ca te kha an rak kau lengmang, ka chimh lengmang tikah an hmai ka khap bak hna lo. Le ka el lengmang hna. Khakhan ka lung chungah a ummi cu hihi Pathian bia hna a si sual hnga maw? Pathian a rak ka lengmi, amah ca ai a rak rami hna a ṭhawltu hna ka si sual hnga maw ti kha ka ruah a rem lo taktak. Cuti cu zeitin dah in na ka chim kho hnga maw kan Dot hnih kan le tlai mu. Dot khat cu mah hi Pathian vancungmi hna an si hnga maw ti cu ka chim kho lo. A si zong an si kho, a si lo zong an si kho. Cucaah Pathian nih hman a duh ahcun Israel mi pawl Babylon ah thong an tlak lio ah thongtlaknak in chuak u law ti order rak petu cu Cyrus a si. Cyrus cu Khrihfa a si lo, Judah mi zong si lo, lawki mi si. Cucaah cun kha Cyrus kha keimah nih vei chiti ka hnihmi a ti Pathian nih. My anointed one a ti Cyrus kha. Le cucaah cun lawki mi zong Pathian nih a duh a hman ko hna. Jehovah Witness pa zong hman ah a duh a hman ko lai. Na vancungmi zong si kho ko, na Satan zong si kho ko. Ka chim kho lo. Mah cucu i ralring ko. Pakhatnak, a pahnihnak cu a dot hnihnak ka chim duhmi cu Jehovah Witness cu vawleicung ummi vialte Khrihfa mi nih Khrihfa ah kan ruat hna lo. A sullam kan chim lai. Zeicah? Because they don't believe in the Trinity of Jesus of God. Pa, Fapa, Thiang Thlarau ti kan zumhmi kan zum lo. An doctrine zei a si ti ahcun an doctrine kha Mirang ka chim ahcun Bawi Jesuh Khrih kha There was a time when Jesus Christ was not an ti. Jesuh Khrih hi a rak um lo caan a um. Zeitik caan ah Pathian nih a ser. Cucaah cun Jesuh Khrih kan ti an ti. Le mah kha ti a pommi hna kha the whole Christian church nih Catholic zong si hna seh, Orthodox zong si hna seh, Protestant zong si hna seh, Evangelical zong aho paoh zong kan si ah Bawi Jesuh Khrih kha Pathian a si ve ti a pom lomi kha Khrihfa kan ruat kho hna lo. Le cucaah cun World Council Churches zong siseh, Roman Catholic zong siseh, cun Orthodox zong siseh, Protestant kan dihlak in Khrihfa cazin an chuahpi tikah Jehovah Witness an tel lai lo. An tel bal hna lo. Le cucaah an hmai na khah lo ahcun nangmah nawl. Sinain Khrihfa an si ve tung i na ti ahcun Khrihfa ah an rel chih bal hna lo. An Bible ca na ti zong kha Bible ca i Bible Society nih kum zeizat i kan leh cangmi Bible ca an nei lo, anmah tein an i leh. An leh sual ti kan ruah. Tuzan an leh sualnak kan chim ning la a caan rau tuk lai. Le a hramthawk in lo Johan kha in the beginning was the word, the word was with God and the word was God timi kha a hramthawk ah bia a um, cu bia cu Pathian he an um, cu bia cu Pathian a si timi kha an i thawi. A hramthawk ah bia a um, cu bia cu Pathian he a um, cu bia cu khuazing a si an. A small God. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was a God with a small g. A God, khuazing. Mah kha kha an Bible ca le hrinmi sual kan ti nak. A dangdang zong te chim awk tampi ka nei sana za si la. Pakhat a si ca za ko ka ti.